Ырӑ вӑхӑт, телейлӗ самант пултӑр, хисеплӗ телекураканӑмӑрсем. Яланхи пекех сирӗнпе пӗрле Августа Уляндина тата Каҫхи тӗлпулу. Паянхи пирӗн хӑна Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗн солисчӗ, тӗрлӗ конкурссен лауреачӗ, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Константин Ефремов. Тӑхтамана кам пӗлмест, Тӑхтаманӑн мӗн ҫитмест? Укҫа-тенкӗ ылтӑн-кӗмӗл, Килӗм-ҫуртӑм вӑй-хӑват. Салам пултӑр! Салам, Августа! Константин, манӑн калас килет, вот искусство ҫыннисем хушшинче Константин Ефремов тесессӗн пурте пӗлеҫҫӗ. Анчах та эпӗ пӗлетӗп, ытларах куракансем хушшинче тейӗпӗр ӗнтӗ, сана ун пек каласассӑн пурте палласах каймаҫҫӗ. Эпӗ ҫилентермерӗм пулӗ. Анчах та вара тӑхтаман тесессӗн сана пӗлмен ҫын Чӑваш Республикинче ҫук. Мӗншӗн капла пулса тухрӗ-ха? Ох, вӑл япала вӑл чӑнах та ҫавӑн пек пулса карӗ. Малтан эпӗ ӗнтӗ тахҫанах театрта, оперный театрта эп, например, юрлап, ҫав тӑхтамана. Уже ҫантанпа миҫе ҫул уже 20 ҫул ӗҫлеп вӗт-ха театрта. Но все-таки халь вот ҫак Казаковӑн мюзикл тухнӑ хыҫҫӑн ҫантан нумайӑшӗ ытларах, нумай халӑх ытларах ҫӳрер пулмалла ҫав рок мюзикла Нарспине Казаковӑнне. Вара унта ҫавӑн хыҫҫӑн уже пуҫланчӗ. Халь урампа иртсе пырап, о, Тӑхтаман, здорово, теҫ вара мана. Ай-ай. Эп хам палламастӑн ҫыннисем. О, Тӑхтаман килчӗ, Тӑхтаман теҫ. Эпӗ каласа хӑварасшӑн, апла пулсассӑн эсӗ хӑвна валли халӗ хушма ят тупса хунӑ. Вырӑсла каласассӑн псевдоним тесе калама та пулать ҫапла. Ҫапла. Тӑхтаман пирӗн Чӑваш Республикин чи маттур та креативлӑ Тӑхтаман тесе калас килет манӑн. Ҫавӑн пек калаҫ ӗнтӗ пурте халь. Мӗншӗн ун пек калаҫҫӗ? Апла пулсассӑн эпӗ тӳрех ҫак Тӑхтаман ролӗ пирки пуҫларӑм ӗнтӗ. Мӗншӗн тесессӗн хӑвӑн сӑнарӗ те, хӑвӑн характер те ҫав Тӑхтаман пекех туйӑнать. Анчах та эпир сцена ҫинче кӑштах урӑхларах, пурнӑҫра урӑхларах. А сана куракансем пурте шутлаҫҫӗ пулин те, ой, ку чӑн-чӑн Тӑхтаманах тесе. Парра тенде ку тесе шутлаҫҫӗ. Ну, пӗлмесен те мӗн тесе шутлаҫҫӗ? Темскер шутлаҫҫӗ. Эпӗ япа пуҫна. Ну, Тӑхтаман вӑл усал ҫын пулнӑ та халь ӗнтӗ. Может, Отрицательный герой тесе. Ҫапла пулӗ. Чӑнах та Николай Казаков ҫак рок оперӑна ҫырса кӑларнӑ хыҫҫӑн Тӑхтаман образне, сӑн ӳкерчӗкне ҫын тӗлӗнсе кайса кӗтсе илчӗ. Ҫавӑнпа та манӑн каласа хӑварас килет. Ҫав рок-оперӑра эпӗ Сетнерне те курмарӑм. Хам курма кайнӑ чухне. Нарспине те малтанах кураймарӑмӑр. Анчах та Тӑхтаман пирӗн тӗп герой пулса тӑчӗ пулмалла. Ҫийӗ-пуҫӗ, пушмакӗ, юрри-кӗвви. Костя, каласа кӑтарт-ха тархасшӑн, мӗнлерех ҫак сӑнара эсӗ калӑпларӑн? Ну, ну, калӑплама пуҫланчӗ. Вот калап-ҫке Николай Нилович ҫавӑн пек предложить турӗ те мана. А мӗнле шутланӑ-ха вӑл Костя Ефремов пулать тесе? Пӗлмест ҫав, эп театрта юрланӑ та тӑхтамана, может, ҫавӑн пирки, ну, эпир унпа как-то куркаланӑ, характер курӑнать пуль ӗнтӗ. Пӗр шутласан эпӗ ӗнтӗ спокойно-спокойно та пӑртак ман пур ӑшра ҫавӑн пек. Вӑл юрӑҫ ҫине анчах пӑхман ӗнтӗ, тата мӗнле калас та актерское мастерство енӗпе те образ тейӗпӗр. Унсӑр ҫинче унта обязательно актерский кирлӗ. И вара ҫавӑн пек каларӗ те, юрлатнӑ тет, пыратнӑ ман пата. Чупсах пырап терӗм эп ӑна. Чупсах пырап. Ма как-то килшӗ, ма кӑтартӑр-ха терӗм. Эп сразу музыкине выляса кӑтартрӗ вӑл мана, ун пек ӑнлантарчӗ, кун пек, кун пек ӑнлантарчӗ. Мана питӗ вӑйлӑ килӗшсе карӗ, ку ман валли, ман валли терӗм. Все, эп хамах. Эпӗ, эпӗ тӑхтама. Эпӗ, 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 эпӗ пулап терӗм. Никама та ку роле Никама та памастӑп терӗм, да. А, тата мӗн тумтирне тӑхӑнсассӑн эсӗ санӑн ҫак шалти туйӑм мӗнлерех пулса карӗ? Вот пӗлетӗр-и, чӑнах та тӗрӗссипе каласан, вот театрта урӑхларах, потому что унта лартнӑ, ӗлӗк лартнӑ ӑна, ҫав постановкӑна, да? Унта какой-то пӑртак старике, темле какой-то ну, начарланса пӗтсе кайнӑ старике, питӗ весь сухаллӑ, весь аран-аран ҫӳрет пек лартнӑ ӑна малтан ӗлӗк, ӗлӗк ҫам пек. Ну, халь театрта пирӗн тоже урӑхларах халь. Постановка, ҫӗнӗ постановка, унта халь урӑхларах чувствовать начал эп ӑна хам та. Но малтан вот пӗлмес. А кунта как-то хам пек ӗнтӗ, мана калаҫ, парик кирлӗ мар, сан хӑвӑн ҫут пуҫ, ҫут пуҫпах тухан терӗҫ, очкине ан хыв терӗҫ, очкипех тухан тереҫҫӗ, сан нимле грим та кирлӗ мар терӗҫ, все. И костюм ҫеҫ тӑхӑннӑ та, эп ҫав пекех тухса. И как-то хама евӗрлӗ темле, вот режиссер, конечно, тоже Сергеев нумай пулӑшрӗ, но вӑл пычӗ ман енӗпе. Ман енӗпе, как эп мӗнле пӑхкаларӑм. Ҫак Андрей Сергеев апла пулсассӑн режиссер пулнӑ май сана вӑл питӗ лайӑх курнӑ, ирӗк панӑ. Ирӗк панӑ. Вот ҫав режиссерсен ӗҫӗ вӑл ҫав пулмалла. Пирӗн нумай режиссерсем, вот, например, театрта та миҫе режиссер улшӑнчӗ, килеҫ, каяҫ ҫамек. Но вӗсем сана вот тӑваткала тӑратаҫ те, вот санта ик утӑм, кунта ик утӑм теҫҫӗ вӗсем. Ҫам пек. Вӗсемпе вӑл ҫампа вӑл пулсах каймасть. Актерӑн ну, выляса кӗрсе кайса унна свобода кирлӗ. А вот халь нумай пирӗн халь Лемешевская, Елена Лемешевская пирӗн театрта халь балет. Халӗ эпир урӑх опера пирки калаҫатпӑр. Кӑна вара Георгий Хирбю ҫырнӑ. Эпир ӗнтӗ Костя, халь куҫса карӑмӑр, пирӗн телекураканӑмӑрсем хӑш-пӗр чухне ҫӗткелесе каяҫҫӗ пулӗ. Кӑсем хӑшти пирки, мӗнле опера пирки. Апла каласа хӑварас килет, филармонинче рок-опера. Казаков Николай ҫырнӑ, сӑмаххисене Борис Чиндыков. А Чӑваш патшалӑх оперӑпа балетӑн театрӗнче вара Георгий Хирбю ҫырнӑ тӑрӑххин оперӑна лартнӑ. Вара санӑн унта сӑмаххи те, унта вӗт-ха классика, эсӗ вара пачах та урӑхла арисем юрлатӑн. Унта урӑхла, унта уже мӗнле калас пулать, микрофонсӑр, кунта эпир рок-опера все-таки микрофонпа юрлатпӑр, кунта микрофонсӑр. Ну, йывӑртарах, конечно, лере йывӑртарах театртан да. Вот. Оркестр урлӑ, унта чупас пать, мӗн тӑвас пать, пашкас пать, ҫав вӑхӑтрах юрлас пать. Микрофонсӑр, микрофонсӑр йывӑртарах. Ну, опера юрӑҫисене микрофон кирлӗ мар вӗт-ха. Ну, Ну, Костя ҫава. шутласа ларатӑп та сана мӗн микрофонӗ кирлӗ-ха? Ахаль пурте калаҫ-ха ӗнтӗ, ма кирлӗ мар, кирлӗ мар. Уншӑн вара ахаль каларӑм. Эп ӑнлантӑм. А вот вара мӗнле калас та, хӑш-пӗр чухне санӑн вӗт-ха уйӑхне филармонинче те рок-оперӑна вылямалла. И тата мӗн театрта та ӗнтӗ хирпӳ лартнӑ оперӑна юрлас пулать. Хӑшӗ ҫӑмӑлтарах эсӗ ҫӗтсе каймастӑн-и? Сӑмахӗсем урӑхла, кӗвви урӑхла. Ку таранччен ҫӗтсе курман-ха. Ҫӗтсе курман, но... А унта вӗт-ха икӗ режиссер пулнӑ май иккӗшӗ те вӗт-ха хӑйсене кура кӑштах ҫавах хӑйсен мӗнле калас та чунне панӑ. Ҫавӑнпа та мӗнлерех эс ҫак мӗнсене калӑплатӑн? Калӑплан йывӑртарах ӗнтӗ, конечно, малтанах йывӑр, кайран кӗрсе пыран, вӗренсе ҫитен уже. Ну, мӗнле калас пулать, уже 20 ҫул ӗҫлеп театрта. Вот, например, пулать унта паян репетици пӗр опера, каҫхине, ирхине вӑннӑра, каҫхине уже спектакль тепӗр опера. Вот пирӗн ҫавӑн пек вӗт-ха пырать, эпир иногда Чӑнах уже хӑнӑхса ҫитнӗ уже. Ну, мӗнле калас, йывӑр, йывӑр хӑнӑхан. 20 ҫул уже сразу переключаешься, переключаться тӑван та урӑх спектакль, уже урӑх спектакле кӗрсе каян. Ну, манӑн ӗнтӗ ҫакнашкал хӑнасем, юрлакан хӑнасем ӗнтӗ, искусство ҫыннисем, юрӑҫсем. Ҫакӑнта эфира килсессӗн пурте чӗрӗ сасӑпа юрласа кӑтартаҫҫӗ. Но ӗнтӗ, паллах, хӳрпӳ ҫырнӑ Тӑхтаманӑн арине кӑштах та пулин итлесе курас килет. Ну, вӗҫӗнчех мар пуль, пӑртак юрласа парар. Ну, пуҫламӑшне пӑртак, ну, пуҫламӑшне. Пуҫламӑшне. Халь, ах, выртать халь Тӑхтаман. Тасалса выртнӑ халь, халь ҫӗнӗ халь скоро пин вон 11 11 сентябрьте открытие сезона пуҫланать театрта. Вот как раз хирпӳпе халь ӗҫлетпӗр кашни кун. Аха. Ҫанах тӑсӑлса вырта пырӑн ҫинче пуҫланать музыка, тӑрап майпен чаршав уҫӑлать. Пуҫлан малтан лартса пӗр сӑра ӗҫеп пӗр стакан. Сӑра ӗҫен те 50 ҫула ҫитиччен авланмасӑр пурӑнтӑм. Хӗвел тухса аниччен ӗҫ ӗҫлесе ывӑнтӑм. Атте-аннен пурлӑхне кунӗн-ҫӗрӗн ӳстертӗм, тарҫӑ-тӗрҫӗ таврашне хӗскӗчӗпе хӗстертӗм. Ҫапла пуҫланать. Ой, Костя. Пӗр пус ҫумне те пӗр пус малалла каять унта. Ой, Костя, эфирта ларатӑп, тӗрӗссипе каласассӑн пӑх-халӗ, мӗн шӑнса карӑм сана итленине. Вот артист-тӑк артист. Вӑл ахаль ҫеҫ юрласа кӑтартмарӗ вӗт-ха, вӑл выляса кӑтартрӗ. Вот кӑна ӑнланмалла. Чӑнах та чӑн-чӑн тӑхтаман пирӗн паянхи кун эфирта. Константин, театрта кӑна ӗҫлеместӗн пуль ӗнтӗ. Эп пӗлетӗп, чӑваш эстрадинче те эсӗ нумай ҫул вӑй хуратӑн. Санӑн мӗнле репертуар? Ӑҫтан эс ӑна шыраса тупатӑн? Еплерех театрта ӗҫлеме, еплерех эстрадӑра ӗҫлеме? Ну, ку ӗнтӗ, мӗнле калас пулать, урӑхла япала. Театр вӑл театр, унта опера есть, опера вӑл урӑхла унта. Эстрадӑра, конечно, урӑхларах юрламалла. Но малтанах театрта ӗҫле пуҫласанах, консерватори пӗтерсе килсен, Саратовран килсен, мана калатчӗ ун чухне эстрада пуҫланчӗ ҫеҫ-ха пирӗн. Костя, эс ман эстрадӑна тухмасан мана валли мар деп, мана каймасть-ха деп, мӗнле оперӑра юрлап каймасть. И вара нумай ҫул эп тухманнӑ. Кара мана юлташсем давай, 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 вара как-то юрӑсем туса каласа пӑхрӑм эп. Вӑрманта, ҫырлара, эпир кунта хӑнара ҫав пеккисене астӑватӑп. Концертра вот пуҫланӑ ҫеҫ ҫавӑн чухне. Астӑватӑп. Сан концертран. Шӑнкӑрӗ, шӑнкӑрӗ, шывӗ юхать вӗсемпе ҫав юрӑсемпе малалла пуҫланчӗ. Но малтан питӗ ӗнтӗ халь те ҫав пекех ӗнтӗ халь пӑртак урӑхларах все равно юрлап эп. Но басовый, тес оперный темскер калаҫки, ҫав пекле юрланӑ, а эстрадӑра ун пекки кирлӗ мар ӗҫ. Уҫӑрах кирлӗ. Пӑртак урӑхларах кирлӗ все равно, урӑхларах. Ну, ӑнланатӑп-ха ӗнтӗ. Кайран пӑртак каласа ҫитрӗм-ха ӗнтӗ, ну, сас, честно говоря, сас сасах вӑл юлать, ҫав пекех ӗнтӗ. Турӑ панӑ япала, ҫапла тембр тейӗпӗр ӗнтӗ, вибрато тейӗпӗр, вӑл ҫавах ҫав ҫыннӑн юлать. Анчах та кӑштах микрофон пулӑшнӑ май ҫӑмӑллӑнтарах юрланӑ ӗнтӗ. Ҫӑмӑлтарах ӗнтӗ, да. Анчах та ҫав эстрада вара театрта юрлама хӑш-пӗр чухне чӑрмантармасть-и? Дыхание тейӗпӗр ӗнтӗ, сывлӑш пирӗн ҫӳле хӑпарса кайма та пултарать. А, уна пит сӑнасах кайман эп ӑна, ун пирки шутламан эп. Шутламан как-то пӗлмес, чӑрмантарать мӗншӗн. Концерта каймалла, сан репетици каймалла, концерта каймастӑн. Ай, Костя, ҫав кӑна чӑрмантарать апла пулсассӑн. Ну, юрать, опытлӑ ҫынсене, юрлама пӗлекен ҫынсене хоть микрофонпа, хоть микрофонсӑр. Концерт лартса хунӑ паян. Каймаллаччӗ концерт, театрта раз уштарса лартаҫ репертуар программа. Раз сан каҫхине репетици каймалла. Ах, вара пуҫа хыҫҫа вара. Хай мӗн тумалла кай, концерта каймастӑн, театра кайман тет. Ну, Костя, Костя, ну мӗн тӑвас тен? Ӗлкӗрес пулать. Ӗлкӗрес пулать, да. Костя, ыйтас килет, сан ҫемье пирки кӑштах та пулин. Ҫавах та ӗнтӗ шутлаҫҫӗ пулин те тӑхтаман ҫемьере мӗнле-ха вӑл? Пурнӑҫри тӑхтаман мӗнлерех-ха? Унӑн мӑшӑрӗ пур е ачисем пур? Ну, ачасем пур ман, икӗ ывӑл. Асли ман 23, 24 тултарать вӗт. Авланнӑ та, эп дедушка уже ман. А, эс апла пулсассӑн асатте? Асатте ҫапла. Ай, асатте пулнӑ уже. А тепри ман кӗҫӗн ывӑлӗ, халь вот пиллӗкмӗш класа ӗҫ каять-ха шкула. Пирӗн 13 ҫул пулчӗ вӗсем хушшинче. Пӗри пысӑк, тепри пӗчӗккӗ. Ну, юрать ӗнтӗ халь йӑпанмалӑх кӗҫӗн ывӑл сирӗн пур. Арӑм Арӑмпа пӗрле ӗҫлетпӗр театрта уже, виҫӗ ҫул тоже пӗрле. Икӗ юрӑ ҫапла пулсассӑн. Арӑм тоже хаман солистка. Эпӗ пӗлетӗп. Да. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗн солистки те вӗренте. Сире мӗнле? артистка тоже ҫавӑн пекех пулса. Ага. Светлана Ефремова, да. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артистки. Ой, питӗ кӑмӑллӑ. Но сире иксӗре икӗ юрӑҫа вот мӗнле калас та килте пурӑнма, пурнӑҫра пурӑнма йывӑр мар-и? Вот нумайӑшӗ калаҫҫан пек пулчӗ, ыйтаҫ те. Эпир, честно говоря, пӗр-пӗрне кунӗпе курмастпӑр та эпир. Пӗр-пӗрне курмастпӑр. Эпир каҫхи ҫеҫ тӗл пулатпӑр. А эсир театрта пӗрле ӗҫлетӗр-ҫке? Театрта, ну, иногда тоже театрта ҫавӑн пек. Пин тоже, вӑл спектакльте занят вӑл, вӑл не занят, например. Апла эсир пӗр-пӗрне йӑлӑхтарма... Ну, тӗл пулатпӑр, хӑш-пӗр спектакльсенче пӗрле вылятпӑр эпир. Ну, йӑлӑхтарма ӗлкӗрейместӗр? Ҫок, йӑлӑхтарма ӗлкӗрейместпӗр. Унта эпир театрта тоже унта. Пурте эпир театрта даже пӗр-пӗринпе вӑл хӑйӗн гримеркинче кунта эпир уже как-то уже урӑх ҫынсем пек эпир. Театрта ӑҫта кунта пӗр обычно же ҫӳреҫ пӗр упӑшкипе арӑмӗ пӗрлех ҫӳреҫ утса. Пирӗн пек япала ҫук-ка. Вӑл тепӗр вӗҫӗнче, эп тепӗр вӗҫӗнче банкет темскер пулсан та пирӗн театрта, например, какой-нибудь праздник ларатпӑр. Эп пӗр вӗҫӗнче хӗрарӑмсем патӗнче ларап, вӑл арҫынсем патӗнче тепӗр енче ларать. Эсӗ пурне те каласа ан пар-ха. Вот искусство ҫыннисем еплерех вӗсем. А тата хӑш-пӗр чухне вӗт-ха, а хӑш-пӗр чухне калаҫҫӗ вӗт-ха, икӗ ҫӑлтӑр ҫемьере пурӑнма питӗ йывӑр. Пӗри, мӗнле калас та, кӗвӗҫет, тепри кӗвӗҫет. Сирӗн ун пекки ҫук-и? Пирӗн ун пекки ҫук, ӑнланатпӑр пӗр-пӗрне. Эпир вот, например, иногда тухса каян, вӑл тоже иногда поздно килет. Кунӗ-ҫӗрӗн пулать, ик-виҫ кун курмастӑн. Вот, например, тухса кан гастроле ӑҫта та пулин курмастпӑр вӗт-ха пӗр-пӗрне ҫаплах, уже хӑнӑхса ҫитнӗ эпӗ. Вара пирӗн нихҫан та пӗр-пӗрне ҫам пек ҫуккӑ, эсӗ ӑҫта ҫӳрен тесе панӑ, уже поздно тесе, эпир вӑн-пӗрте, вниккӗре пӗр киле ҫыврӑҫ, пурте ҫывраҫҫӗ, ҫур ҫитсе пӗр иккӗре кӗрсе выртса ҫыврап эп. Костя, ман калас килет, саншӑн мӗн вӑл телей? Телей? Телей мӗн вӑл? Телей вӑл эп пурӑннӑҫемӗн ӗнтӗ, ҫулсем иртнӗҫемӗн, телей вӑл Килте, ҫемьере пурте лайӑх ырлӑх-сывлӑ пулсан, юлташсем сывлӑ пулсан, килте вӑрҫманни, ачасемпе пӗрле шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса ларса пурӑнни, пӗр-пӗрне ӑнланни, вот ҫавӑ телей. И яла еще, яла, ялта пахчана тухан та, картошка лартатни, кӑмпана кайса килетни, ялта, ялта. Ялта самый тоже телей. Пурте ҫемьепе пӗрле пуҫтарӑнса капӑр. Вот ҫав маншӑн Ял пирки калас пулсассӑн, апла эс аттепе анне килне манман? Уна манман, ӑҫтан манан. Кашни эрнерех яла апла ҫӳретӗн? Эп кашни эрнерех иногда кунта Черезен те ҫӳреп, сейчас репетици ведет. Инҫе мар Ҫӗрпӳ районӗ? Инҫе мар Ҫӗрпӳ районӗ. Аттепе анне сывӑ мар пулӗ-ха? Ҫук, атте те пурӑнмасть, анне те пурӑнмасть. Ну, шел пулсассӑн та ӗнтӗ йывӑр тӑприсем ҫӑмӑл пулччӑр. Атте уже иртсе карӑм, атте ман хӗрӗх ҫиччӗре вилсе. А мӗншӗн ҫавнашкал ҫамрӑк вилсе? Чирлесе, ҫамрӑк 47-рех вилсе пур. Атте ҫулне уже 7 ҫул, 8 ҫул уже иртсе карӑм. Ҫав шутлаттӑмччӗ, ай, атте ҫамрӑк ҫине ҫиччӗре питӗ ватӑ пек туйӑнатчӗ. Халь, халь пӑхап, хам уже 7 ҫул унтан аслӑ. Ачасен ҫав пекех пулӗ, ӑшша, ӑшша ҫав пекех ҫаврӑнать. Эпир ача чухне вӗт-ха ҫакнашкал хӗрӗхрен иртнӗ ҫынсене те пӑхатпӑр та, вӗсем пӑхаттӑмӑрччӗ те, вӗсем пирӗншӗн питӗ ватӑ пек курӑнатчӗҫ. Халӗ хамӑр пачах та хамӑрӑн вара пачах та ватӑлас килмест. Халь пӗр ҫӗрте виҫ ҫул пурӑнасшӑн халь. Апла пулсан маттур. Аттешӗн те пурӑнасшӑн вӑл. Ҫавӑнпа калап, халь пурӑнап теп, яла ҫӳресен ялта вӑй парать. Вот ҫынсем нумайӑшӗ каймаҫҫӗ. Хулара, хулара, хулара ывӑнтарать вӑл. Ҫаплах машины, темскер яла килен те шӑп. Эп мӗншӗн тесен ҫавӑнпа та, наверное, как-то ман пока пӗлмес, вӑй пур, чупап, ҫӳреп. Эс пӗр вырӑнта лармастӑн. Да, яла каян та ялта вӑй илсе пурӑнан. Яла каймасан ҫаплах хулара ман как-то уже вӑй пӗтет. Вӑй пӗтет. Ҫавӑнпа калаҫҫӗ, ӑҫта пурӑннӑ, ӑҫта ҫуралнӑ, ҫавӑнта кайса вӑй илмелле ялан. Ҫапла каланӑ ӗлӗк ваттисем ҫапла. Ӗлӗк ваттисем каланӑ, вӑл тӗрӗс сӑмах вӑл ҫав япала. Костя, вот юрӑҫ профессийӗ мӗнле вӑл професси? Ҫӑмӑл, йывӑр? Мӗнле калас та, ҫамрӑксен кайма юрать-и ҫав профессине? Мӗнле креативлӑ вӑл професси? Унӑн пуласлӑхӗ тейӗпӗр ӗнтӗ. Анчах та хӑш-пӗрисем калаҫҫӗ вӗт-ха, юрӑҫ пулма питӗ ҫӑмӑл теҫҫӗ, теприсем калаҫҫӗ, ой, юрӑҫ профессийӗ вӑл питӗ йывӑр, пире кирлӗ мар, унта укҫа-тенкӗ те нумай ӗҫлесе илме май ҫук тесе те калаканни пур. Эс мӗнлерех пӑхатӑн? Ну, Надя, конечно, пурте ҫавӑн пек калаҫҫӗ, эс калашле. Ну, йывӑр, йывӑр япала вӑл. Юрӑҫ, юрӑҫ професси йывӑр. Уна вӗренес пать. Пирӗн халь нумайӑшӗ вӗренмеҫҫӗ те халӗ. Вӗренмеҫҫӗ. Костя, юрӑҫӑн ӗмӗрӗ питӗ кӗске тесе калаҫҫӗ. Кӗске кӗске-ха ӗнтӗ вӑл, анчах та хӑвна тытма пӗлнинчен те килет пулӗ. Ҫак сасса мӗнле упранинчен. Малалла е педагогика ӗҫӗпе ӗҫлеме пулать, ҫапла? Ҫапла, конечно. Уна вот калаҫ, вӗренме юрать уйрӑма ҫинчен. Юрать, это просто, мӗнле калас, уже ҫын лартмалла, вот юрӑҫ пулас-тӑк, настоящий юрӑҫ пулмалла. А не так просто кунта-кунта. Вӗсем халь вот каларӑм-ҫке паҫӑра. Эстрада вот юрӑҫсем, ҫамрӑксем вӗсем просто так пырасшӑн те юрласшӑн. А рост ҫуккӑ, хӑпара, хӑпармаҫҫӗ вӗсем, хӑпармаҫҫӗ. Потом ҫавӑнта плюс ҫырса тӑртаҫҫӗ те вара ҫӑвар тӑраҫҫӗ, вот ҫав вырӑнтах тӑраҫҫӗ. А если юрӑҫ пулас пулсан, живьем юрламалла, живьем теҫҫӗ. Чӗрӗ саспа юрламалла, чӗрӗ саспа юрламалла. Ҫапла концертсенче тӑрӑшмалла чӗрӗ саспа. Вара вӑл хӑпарса пырать. Тата эс юррине шутласа тупатӑн та, мӗнле юрӑ, кам ҫырнӑ, мӗнлерех сӑмаххисем е классика ҫине куҫса кайсассӑн вӗт-ха пирӗн историне пӗлмелле. Юрӑсене юрлама пуҫличчен пӗлес пулать пирӗн миҫе, мӗн чухлӗ композитор Чӑваш Республикинче, ну, Раҫҫей шайӗнче тейӗпӗр ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та мӗнле калас та чӑн-чӑн юрӑҫ ӗнтӗ вӑл профессиллӗ шайӗнче пулмалла. Професси шайӗнче. Вот эпӗ тоже вот халь ҫавна калаҫса кайнӑ тӑрӑх. Хӑнасана кайсан унта кунта пӗлеҫ та юрӑҫ. Вот Эп юрламас, тӑрӑшап юрлама. Ну, мӗнле юрлап? Эп канма, мана пӑртак канма пар, калаҫса ларма. Сразу юрласа пар-ха, Костя, юрласа пар-ха теҫ. Мӗнле юрлап? Ман ӗҫ вӗт-ха вӑл. Вот эп ӑна каламас вӗт-ха, тракторист, например. Ларнӑ вӑхӑтра хӑнара кайса сухалама ман пахча тесе. Каймасть вӗт-ха вӑл сухалама. Ҫав япалах, ҫав япалах вӗт-ха вӑл. Ну, Костя, мӗн тӑвас тенӗ ӗнтӗ? Пирӗн ҫӗршывра пӳрт-ҫурт тума пурте пӗлеҫҫӗ, юрлама пурте пӗлеҫҫӗ, ташлама пурте пӗлеҫҫӗ тата ҫынсене сиплеме пӗлеҫҫӗ. Ну, ҫакнашкал ултӑ-ҫичӗ професси ӑна пӗтӗм ҫын тума пӗлет тесе шутлатпӑр эпир, ҫапла ведь? Но ӗнтӗ вӑл апла пулсассӑн культурӑран килет ӗнтӗ. Ҫынсем ӑнланакансем чӑнах та ытлашши ун пек чӑрмантарсах каймаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та, Костя, пирӗн ҫав хӗресе ҫавах та ҫӗклесе ҫӳрес пулать. Мӗншӗн тесен пирӗн халӑха савӑнтармалла. Хӑнана килсессӗн, паллах ӗнтӗ, вӗсен пурин те ҫак юрӑҫа итлесе пӑхас килет. Ҫавӑнпа та хӑш-пӗр чухне кӳренмелле мар пуль ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та пӗр юрӑ хатӗрлесе хурас пулать те. Пӗрер юрӑ юрлатпӑр ӗнтӗ. Калас пулать ӗнтӗ. Паян пӗр юрӑ юрлатпӑр, кайран эпир канатпӑр тесе. Ун пекех ҫук-ха ӗнтӗ. Ну, мана ялта та, ялта мана ӗҫ пур те ҫавӑн пек. Ой, ҫук, халь юрламас халь, юрламас. Юрласа пар-ха, юрласа пар, юрламас халь, юрламас тесе вара шуткала калаҫса ларатӑп. Атя пӗр самант пӑхса илер. Нарспи рок-оперӑран пӗр самантне. Ҫаплах пулнӑ да. Ӗмӗр, ӗмӗр, ӗмӗр ӗҫлесе. Ӗмӗр, ӗмӗр, ӗмӗр. Килесчӗ ман кӗтсе. Хирти сарӑ чечек евӗр сарӑ хӗре. Хӗвел евӗр илӗртӳллӗ сарӑ хӗре. Хӗвел, хӗвел, саслӑ сар хӗре. Шӑнкӑр, шӑнкӑр, кулӑллӑ сар хӗре. Йӑлтӑр, ялтӑр, куҫлӑ сар хӗре. Йӑрӑс пӳллӗ, савӑк сар хӗре. Костя, кашни ҫыннӑн ӗмӗт пур. Вот эсӗ творчество ҫынни, санӑн ҫак пурнӑҫра мӗнле ӗмӗт? Тен, сан вӑл пурнӑҫланнӑ та, тен, пурнӑҫланман, тен, тата пысӑк ӗмӗтсем пур? Ну, ӗмӗтсем, ӗмӗтсем вӗсем ялан, мӗнле калас пулать, ӗмӗтсем ӗнтӗ халь вӗренсе тухнӑ, ӗҫлеп театрта, ӗмӗтсем ҫавсем уже пурнӑҫланнӑ тесе сказать. Халь ман ӗмӗт, знаете, мӗн? Ман халь ӗмӗт. Халь ӗҫлесе ӗҫлеп-ха, пӗр сакӑрвуннӑччен ӗҫлеп халь театра. Ой, маттур. Халь сакӑрвуннӑччен минимум мар ӗҫлеп. Зельдин вӗт-ха ҫӗрте виҫӗ ҫул вӗт-ха. Кӑҫал тултарчӗ, театрта ӗҫлет. Вӑл, вӑл кашни кун репетицине ҫӳрет. Сана пӳлсех каларӑм ӗнтӗ. Вӑл калать вӗт-ха, эп, тет, япӑх вылясассӑн, тет, мана халӑх пачах та каҫарас ҫук, тет, ват ҫын калать. 103 ҫулхи. Эсӗ вара хӑвӑн ӗмӗт пирки каламарӑн, таҫталла иртсе карӑн. Вара... Ӗмӗт пирки ман халь 80 ҫулччен эсӗ ӗҫлетӗн. Ӗҫлеп халь 80 полный ӗҫлеп халь до конца ӗҫлеп 80 вара ман ӗмӗт яла. Тӑван яла, тӑван ялта эп халь ӗҫлеп, картасӑм тытап, атте-анне килне халь пӳртне халь ман мӗнле калас пулать, майлас пулать, фундаментче лартас пулать. Ха мунча туса пӗтертӗм, а то мана калаҫ Виктор Петров ҫапла калать, сапӑннӑ ҫул мунча тӑван тесе ялта та калаҫ пурте. Вон ҫумла тӑваттӑ пӗтертӗм, ну, тӑватӑ ҫул. Сан мунчи питӗ чаплӑ пулин те, ылтӑнран пулин те тӑватӑ ҫул хушши. Обычный мунча, эп, эп, эп пит мӗн тума асамик. Сауна, темскер, темскер теҫ. Обычный чӑваш мунчи. Ну, тӑрӑшрӑм ӗнтӗ хитре ҫав мӗнесене, плинтусӗсене, точно уголсене кӑларса хитре пултӑр тесе. Ҫав ҫеҫ ӗнтӗ. Ахаль пурне те килӗшет вроде. Пӗр тӑватӑ раз уже хутса кӗтӗмӗр. Унта ман сосед юлташ пур та, Курочкин пур ман, Курочкин. Ку ӗнтӗ псевдоним те пур, хушма. Хушма ят. Вӑл тракторист, халь вӑл Куславкка районӗнче леш. Мӗн пур-ҫке Василий унта купӑста унта предприниматель Михаил Василий, как его фамилия-то не помню. Вӑл питӗ нумай купӑста тӑвать вӑл чӑвашсем валли халь. Вот ҫавӑнта халь бульдозерпа тӗкет вӑл ниҫта май килмест тӗксе халь. И вара кашни кун килет те эпир пӗрле мунча кӗретпӗр унпа. И вӑл ялта пӳрт халь лартрӗ тоже. Вот все-таки ялта пӗтӗм халь тӑвӑмсем, юлташсем пуҫтарнапӑр хамӑр ҫултисем. Ялта, ялта, ялта только яла туртать чун уже. Санӑн чун ҫавах яла туртать. Апла пулсан, Костя, пӳлсех калатӑп, тӑван ялӑм, пӗр ҫаврӑм. Виктор Петров юрлатчӗ хӑй вӑхӑтӗнче. Виктор Тӑван ялӑм, савнӑ тӑван ялӑм. Сан хӑшӗ пур? Тӑван ялӑм, ман ачалӑх сӑпки, эсӗ маншӑн хаклӑран та хакли. Тӑван ялӑм, пуҫ таятӑп сана, тӑван ялӑм, юрататӑп сана. Тӑван ялӑм, ман ачалӑх сӑпки, эсӗ маншӑн хаклӑран та хакли. Тӑван ялӑм, пуҫ таятӑп сана, тӑван ялӑм, юрататӑп сана. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Константин Ефремов пулчӗ. Костя питӗ маттур пӑхалӗ. Мӗн ҫинчен кӑна калаҫатпӑр, сан пӗтӗм шухӑш ҫинчен юрӑ ҫуралсах пырать. Костя, хаклӑ та хисеплӗ телекураканӑмӑрсене мӗн каласа хӑварасшӑн? Ну, юлташсем, мӗн каласшӑн эп сире? Пурӑнӑр, ырлӑхлӑ, сывлӑхлӑ, пӗр-пӗрне юратӑр, пӗр-пӗринпе ан вӑрҫӑр. Мӗн усси вӑл вӑрҫни? Паян вӑрҫатпӑр та ыран эпир таҫта пулатпӑр. Вӑрҫмасӑр, пӗр-пӗрне юратса, концертсене ҫӳрӗр, театра ҫӳрӗр. Искусство, мӗнле калаҫ-ха? Искусство чуна сиплет. Чуна сиплет, ага. Сывлӑх парать. Сывлӑх парать. Вӑрӑм ӗмӗр. Вӑрӑм ӗмӗр. Эпир мӗншӗн, мӗншӗн эп ҫӗрте виҫҫе пурӑнасшӑн? Ҫӗрте виҫҫе пурӑнасшӑн эпӗ, мӗншӗн тесен эп ҫаплах юрлап, ташлап, сикеп, шутит тӑвап, савӑнап, кулап, кӑмпана ҫӳреп, пулла ҫӳреп, мунча тӑвап, пӳрт тӑвап, картошка кӑларап. Вот Ҫантан вара ҫӗрте виҫҫе пурӑнан. Ӗҫлемесен, ӗҫлемесен все, ҫӗрте виҫҫе пулмасть. Ӗҫлес пат ҫын, ҫынна. Ӗҫлесен пурнӑҫ тӑсӑлать ӗҫлесен. Но пӗтӗ ниҫта май килмест, чунсе каччен мар ӗнтӗ. Йӗркеллӗ, спокойно. Ӗҫлес пулать, ӗҫлесен пулать. Костя, питӗ тавах. Паянхи кун пирӗн патӑра вӑхӑт тупса хӑнана килнишӗн. Пирӗн эфирта питӗ тӗлӗнмелле тӑхтаман пулчӗ. Чӑнах та чӑн-чӑн тӑхтаман. Ун энерги тапсах тӑрать, вӑйӗ те, хӑвачӗ те пур, сасси те пур. Тепре тӗл пуличчен. Сыв пул. Тепре тӗл пуличчен. Тепре тӗл пуличчен. Тепре тӗл пуличчен.